he tlanga hian chimbal an vom be thlor te po ani du hmel le mai a hminga hian uini kun ka ti te poin an lam ve tho maya chimbal tlang ti hian alar hle mai he tlang hi an des tlang vela om ani a peru ram chunga mi ani tui puisi level atanga de chuan fit sing khat sang sari le za a sang ani a he tlang tlo du tan chuan Casco khua atangin darkar ni tlan hu a ke a kilometer nga vel kalangai le pan na dang po ala omani kum sang ni som pakwa thleng kha chu tourist tan po ha dam taga han thlen the na tur siam ala ni lo he tlang hi kum sang ni som chawa tang khan aron lara ama chuan he tlang te hi vurin a khu ve thina ma se kho vel lum chho zela wangin heng vur te hi an lo bo zo ta ni in alang he tlang hi Casco kho huam chunga om ni in alanga he tiang tlang moi tak mai rong sang sang in abo chuk mai hi chu awang via ome pangpar chi sang sang in an bo tlang hi an tamanga ma se rong sang sang in an bo tlang ero adang lam veo mai he mun tlo na ta na hun du om ber chu khoro lai ogas thabora hian ni in an soya he tha a hian heng rong moi tak tak te hi an lang chiang hle bi ka ni ome helai mun tlo tu te tan chuan classic wang lai December atanga February a ero tlo afin thak lawang he tiang tha hian vur mai ba ka ru asur hnem thei hle ani ome ramsa ji nga chuan ramsa du om le vulfin har lo tak alpacas te hi helai mun vela hian anom ve thina mishing te po in an bung ro phur tu atan an mang ve thin an zir chian zel na chuan tlanga rong om te hi mineral sang sang om khom wang ani vera rong siam tu le om chan hi han soi le taila rong sen dang red clay leisen fengolitas matle artilitas senten an siamani rong var hi quartzos sandstone le marstena an siamani a rong sen hi claystone iron in a siamani rong hring philitis le ferromagnesian nga tak clay rong uk conglomerate rong eng hi calcareous sandstone in asiam ani bok kum sang ni som panga a khan helai muna hian mining na tho ani a ma se akhomi te chuan an do dal na sa hle mai kum sang ni som pakua a khan Ministry of the Environment le Natural Service of Natural Protected Areas te thora awangin helai mun hi mun hum halji nga alo tel ve thei phata Peru rama tourist te hi tur bera ngai Rainbow Mountain hi Peru mi puite du ang nge in alo him ta ni helai muna lithium lai chua ko nga ero in nialna ala dai le thilowa amai ro chu Casco governor chuan hetiang na thok tura permit deal tu te chu phalna an pek lo tur thuwa soi thung hetiang tlang dang lam hi chu khovel om chung chu om ve se ti tu kan tam viau nge yang le he muna hian kum zaruk la ya upa huel khabe le nak ru azala an san zong hi metar nga ni in keji zathumarit ani heng ru te hi le ya in phumin lung te chuan an ron nor chuak ani kum sang kha jakwa som sari pharuka khan Soviet archaeologist te chuan Siberia ram palai le nga chuan huel ru somthum pali lai an mu chuaka a om na tak chu thliarkar lian lo tak itiran thliarkar ani he thliarkar vau kama hian huel ru te chu an intlar put mai ani kum somli aliam thu a po he mun hi tu siam nge ti an hre thei mia chuang lo ani he mun dang lam tak mai hi tourist hip tu alo ni chhota ni ngai dan pakhada chuan man lai chuan he muna hian mai chamomin helai muna cheng iupik hoten aruka anin mu khom na mun ni in an ngaya heng iupik mi te hian huel te hi an thata cho atana an mang thin ani ome hemi hun lai hi kum zabi som palina lai vel kha ni in an ngaya heng hun lai hi ice age ni in
thlasik te chu a rei thei em em a vurin khovel a khuh hlupa wangin eitur pawh awang viau mai huel te hi eitur hnai vai zinga mi an ni te pawh ani ang chu eitura tamlo wangin helai hmun vela cheng unit hnam an ti te ho chu kal khawmin huel bon velia hian an har sanna te an soi ho thin ni in an ring thil hlan na te nein helai hmuna hian an sane ang te chu an da tha thina ma se helai hmuna cheng iu pik mi te hi chuan huel an talna le an sa sa te an da thatna ni in an ngai thung helai hmun hi khowela hmun lar zinga adel pha ko me heram ngothol tak mai hi amoi in mit ala hle maya helaya thingding te hi lading ma se nun na an kol to lova thireng chungin an ding thlo mai ni an din na le hi avar phuk mai le hal det vle hi om zia chu dum thi det mars ti na mai ani a det vle hi triau vut mual pawng sang berten an hol khupa helai hmuna hian Bollywood actor Amir Khan le achan puinu asin ipo gasni film ma khan an lo lam dun to nge a Jennifer Lopez channa the sel po helai hmuna tho hian an lo chang to bok heng triau vut pawng zinga asang pol te chu metar zathuma tanga zali a sang te an ni theya he leidang lam tak hi ruwa sur hnuwa in siamin helai hmuna hian so chat lui lian chu luang lutin dai rei vak lo tur dil te asiama he dil te awang hian thing chi khat camel thon tree an ti te chu alo than thei pha ta ni sigle sa alo in thla ka khuwa alo ro hula he dil te hi kang chatin alo ro le thina triau vut pawng te chuan lui tui luan lu na tur an lo dan pin ve bok sia wangin helai hmuna thing te hi an lo thi le ta thina ni an khongai thak hle mai rei lo te chom thei tu tui ringin an lo thang lian ve a tui aum lo hnu a an thi le ta thin si a thil nung plan then khat thi ve lo te ero anom ve pheu phewa pangpar ang dewa moi pian salsola le Namibia thaler chia om thin nara te chuan nun kho chhuwa tumin an be ram tham thin thong jingkara dai tla le ruwa tui tlem mai mang chuan an nung ve thina kum zaruk atanga zasri liam to a thi to heng thing te ero hi chu anom na hmuna an da ding renga nisen savol main achunna sate mawangin mei hol ang main an dum chang khui hlom to mai ani helai hmun hi aro em wangin thi chunga la ding reng thing te hi ralin an moi ve lo pha ani